Phaikhe BJP, hamnai ADC, phaikhe BJP, hamnai ADC. Bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi, bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi. Phaikhe BJP, hamnai ADC. Bharat Mata ki! Jai! BJP! Jindabad! BJP! Jindabad! BJP! Jindabad! BJP! Jindabad! Modi ji! Jindabad! Narendra Modi ji! Jindabad! Narendra Modi ji! Jindabad! Amit Shah! Jindabad! Amit Shah! Jindabad! JP Nadda! Jindabad! JP Nadda! Jindabad! Manik Saha ji! Jindabad! Manik Saha ji! Jindabad! Especially Khumulwng o Mandai Mondol bai Rijak bai Takarjala Mondol, duita mondol miliwi kaisa chwng tini chini kwplai je wngmani Madhya Pradesh, Rajasthan tei Chhattisgarh. O jaga o je babe Modi ni je guarantee hinwi je sajagwi je Viksit Bharat Sankalp Yatra no twiwi a rajyo ni lukurok jebabe Modi no jebabe bisas khaiwi Modi ni upor jebabe poito chawi jebabe vote rwkha, lai thanai miya 3 December chwng jokhon EVM machine khulugwi jokhon counting surungo chwng TV o nukha, social media o nukha, kaisa huge poriman margin kaham tai kwbang seat bai khe kwplai wngwi Bharatiya Janata Party o tinta rajyo o sorkar gothon khainani wngkha. Especially chwng sai mano Rajasthan o Congress tongmani, Chhattisgarh o bo Congress tongmani, ebong lai thanai assembly o 2018 o Madhya Pradesh o bo Congress kwbang seat manmani yagulo phano borok sorkar chalokmaya wngwi sorkar yakarwi ma rwkha BJP ni yago. Tei chwng taklai je miyani counting o chwng nukha je babe kwbang kwbang seat manwi o tinta rajyo o Bharatiya Janata Party jebabe sorkar gothon khaikha, oboni bagwi puilano a tin rajyoni lukurokno hambai tai chibai yapharo chwng o duita mondolni wngwi. Tei chwng tini belai khe a result no nugwi chwng tongthogwi je Khumulwng hai jagao kaisa chwng tini bike bai rally khainai, Bijoy Utsav palon khainai oro tai baji rok sogwi chwng tongnai. Tei sai mano 2000 next year o 2024 o je sara India ni parliamentary hai khe ba Lok Sabha chongmari wngnani thangwi tongo. Hoito ba tai 3 mas 4 mas ni pore no Lok Sabha nirbachon wngnai. Hingke oro chwng sai mano o tinta state kwrwi phuru lai thanai Lok Sabha o chwng Bharatiya Janata Party kendro sorkar o sorkar gothon khai hwnkhe o jaga kwbang seat tongo. O tinta rajyo tabuk chini jaga hwnkhe 2024 ni Lok Sabha ni bagwi kono uansukjaknai kwrwi kha je Bharatiya Janata Party kendro sorkar o achuk sinai, tar mane hat-trick hinwi samani je miya Modi ji samani hat-trick means tamo 2014 ni simi jokhon bo achukha, next o tak teisa achukha, tak bwskangni election teisa achuknai, o kok sao mane hat-trick khaisinai. Hingke kendro o hat-trick khainai bolte hat-trick bai thakla, mane asa khaio Bharatiya Janata Party hoito ba India o Modi ji tongsak, tai bini poriborte bo je phainai tongsak, mane Bharatiya Janata Party no khiklai manani moto phano lama kwrwi. Omo hai chini baithangno chwng nugwi tongkha. Bwskangni naharmung tamo sir ni? Actually, bwskangni naharmung khe chini hai se. Chwng je double engine, chwng to jehetu ADC area o tongma ba, chwng naimani triple engine kha hwnkhe chini borok dophani bagwi chwng teibo samung kaham khaima hwno. Karon central government jebabe scheme chalu khai tongo, je chwng lai thangnai 15 tarik November ni, tamo saimana dino chini Bhogoban Birsa Munda ni achaima sal. Birsa Munda bo Ingras ni amolo bo tamo judo khai. Oboni main reason hwnkhe chini borok sorkari sujog subida nanani, je seba nanani, abo saimansuya rokno kaham khe sai ri mana bagwi abo khai, abo khaimani bagwi no kha khaio je lai thani o je Bidhan Sabha tinta rajyo o chwng kaham result khaikheno hinwi ang kha khaio. Tini boroni o Khumulwng area o simi se khainai, especially iko town Tungmali bazar simi chwng yang Dosram simi kisa chwng o town, main town simi kisa khainai. Hwnkhe next day o Brihaspatibar Mandai mondol wngnai, Champaknagar wngnai, hwnkhe Jompui rok wngnai, hwnkhe chini o program schedule khaijak, abo norok khlai thanai. Ei joto phaimani joto media no kaham yapharo. Chwng tini tongthokma karon ekta no, tamo khe norok nukha na je miya o chini pasta rajyo vote mani bisingo miya charta gonikha, tini kaisa gonikha. Oro bisingo chwng tinta je margin kwbang bai chwng jitimani chini Bharatiya Janata Party je Modi ji ni yak bai je chwng India twi tongmani. Chwng omono gorbo wngo, Modi hai powerful leader chwng India mana bagwi, chwng Modi bai gorbo wngo, boni bagwi chwng tini kaisa tongthokmani chini sal, chwng kwplani sal, je Rajasthan, je Madhya Pradesh, je Chhattisgarh hai jagao chwng kwbang kwbang chwng margin bai chwng je pass wngwi chwng ta sorkar gothon khaina tongo. Boni bagwi chwng sara India tai chwng sara Tripura ni borok no chwng omono chwng khani chwng bono chwng hamari yapharo, tamo hwnkhe je chwng tini tongthokmani salo joto chini Tripura hani borok bo swbai baksa phaitung. Tai joto India ni borok rok tini Modi ni mai chwng jemon safe security, jemon chwng tranquility je chwng man tongmani, je chwng obo hai khe obo hai chwng leader manwi chwng tabuk India o je chwng gorbo tongmani, je chwng chini border area, chini sara, chini development, je corruption o chwng je mukto wng tongmani, chwng tini Modi ni manwi chini India o chwng tabuk obo hai dino chwng tabuk belai tongthokjak, belai chwng kha nangjak, mane hohom dodom khe chwng tini o dino chwng tini kwplai manya chwng palai laikha, tini chwng Khumulwng bai, Khumulwng hai jagao chini Mandai bai Takarjala je chwng o jaga duita mondol ni wngwi chwng tini oro tini ni se chini Bijay Sankalpo je chwng dui tinta je Bharatiya Janata Party je chwng rajyo chwng kwplaimani bagwi chwng tini o jaga rally khlaikha, bike rally, Khumulwng to chwng Dosram wngwi chwng baya Radhapur PS theke chwng oro kwplai manya chwng tini rally khai chwng oro bathak laikha, kisa chwng bai sok laikha, boni bagwi chwng chini Tripura hani joto lukurokno chwng hambai yapharo, khani tongthokma yapharo, boni bagwi chwng agami dino chwng Modi no omono chini kaisa naharmung je chwng bwskangni Lok Sabha o chwng bwskangni je 2024 o chwng Lok Sabha to jesphano kwplainai, boni loge loge chwng Tripura ni wngwi chwng duita seat je Purba Assam, Tripura Assam o chwng Modi no chwng omo chwng bono uphar rwui chwng Modi no sebo kwbang mari bai chwng bwskangni 2024 o chwng Modi no haino hai India ni wngwi chwng hai hai kaisa Prime Minister chongna bagwi chwng.